Heil og sæl, kæru hlustendur og verið hjartanlega velkomin í hlaðvarpið með lífið í lúkunum. Ég heiti Erla ef að þú ert nýr hlustandi og er með miðilinn Heilsu Erla á Instagram og heimasíðuna heilsuerla.is ef þið langar að fylgjast meira með. En þetta hlaðvarp það fór af stað í kjölfar blogs sem ég var með einmitt á þessari heimasíðu minni. Og ég áttaði mig bara á því að í nútíma samfélagi það voru rosalega margir hættir að nenna að lesa, gefa sér tíma til þess að lesa og fleiri farnir að hlusta. Og fyrir utan það hvað maður hefur tækifæri til þess að fara á dýptina í svona löngum samtölum, frekar en í stuttu blaðaviðtali eða útvarpsviðtali eða einhverju svona, að þá gerast einhverjir töfrar þegar tveir einstaklingar setjast saman, augliti til auglitis og ræða saman einhver málefni. Og úr varð hlaðvarpið með lífið í lúkunum og fékk nafnið eftir fyrirlesturum sem ég var búin að vera að halda í fyrirtækjum og held enn ef að þú og fyrirtækið þitt hefur áhuga að fá fyrirlestur heildræna heilsu, þá getið þið heyrt í mér. En þetta eru orðnir yfir 150 þættir og ég er svo ótrúlega stolt af þessum þáttum að það nær engri átt. En þegar maður er að gera svona verkefni eins og hlaðvarp, þá kemst maður að því að þetta er bara heilmikil vinna og dýrmæt vinna og ég er svo ótrúlega þakklát þeim sem hafa staðið við bakið á mér í gegnum árin, það eru nokkur fyrirtæki og þau sem eru samstarfsaðilar minn núna og hafa verið síðustu mánuði eru Heilsuhillan, Virkja, Spíran og Þín fegurð snyrtistofa. Og þar að auki er sérstakur samstarfsaðili í þessum þætti Sonnet. Ef þú þekkir ekki vörurnar frá Sonnet, þá ertu sko að missa af. Þetta er skrifað S-O-N-E-T-T og þau eru með Sonnet_Iceland á Instagram. En þetta eru hreinsivörur sem ég hef notað í mörg ár. Þetta eru náttúrulegar og ekovottaðar vörur. Þær brotna 100% niður í náttúrunni og innihalda lífræn innihaldsefni. Þú færð sko ekki betri hreinlætisvörur og það er til allt saman. Ég er búin að vera að nota þvottaefni þeirra núna síðasta mánuðin, bæði fyrir viðkvæman þvott, fyrir litaðan þvott og hvítan. Svo náttúrulega fjólubláa spreyið, það er búin að vera uppáhaldið á mínu heimili í mörg ár. Svo er ég komið með handsápu frá þeim líka, búin að skipta út handsápunni með eiturefnunum í. En það nýjasta sem ég er búin að kynnast frá Sonnet er bleikiefnið. Muniði, lífræn efni. Og þú blandar þessu í heitt vatn og látið liggja yfir nótt í klósettinu þín til dæmis. Eins og nýtt. Þú getur hreinsað uppþvottavélina með því að setja eina teskeið inn í vélina. Þú getur hreinsað niðurföll, hreinsað vaska, hreinsað brendarpotta og pönnur. Hver á ekki stálpönnu, af því við erum öll hætt að nota teflóni það ekki, sem að allt er fast í. Setja bara eina teskeið af duftinu, sjóðandi vatn og láta liggja yfir nótt og hún er aftur eins og ný. Þetta getur fjarlægt erfiða bletti af leirtaugi og líka heldur hvítum þvotti ferskum. Og hvítum fjarlægi bletti eins og rauðvín, kaffi, te, gras og blóð sem er oft mjög erfitt að ná úr. Þannig að þetta efni heitir Bleach Complex and Stain Remover eða bleikiefni og er í svona lítilli, hvítri og ljósbleikri dós. Og þetta færðu bara í öllum helstu verslunum og ég mæli svo innilega með að prófa þetta frá Sonnet og allar þeirra vörur. Þannig að ég ætla að láta linkin þeirra fylgja í það sem kallast á ensku show notes eða, já, hvað heitir þetta á íslensku? Þið verið eiginlega senda mér skilaboð og segja mér hvað þetta heitir. En að hinum samstarfsaðilunum mínum sem hafa verið með mér á hliðarlínunni lengi, þá er það náttúrulega Spíran og heilsusalat, Heilsuerlu er á matselinum og nú styttist í sumarið og þetta byrjaði sko sem sumarsalat Heilsuerlu og hvað er sumarlegra en að fá sér fallegt grænt
salat með kjúklingi, eggjum, avokado og bleikri sósu. Það bara fátt betra. Síðan það Virkja sem markþjálfaskóli þar sem að ég lærði markþjálfun og það styttist í nám. Það byrja núna bara í apríl og síðast ég vissi voru 2 laus pláss. Þannig að ekki hika við að kíkja á virkja.is og fá bara fría kynningu á þessu námi. Og heilsuvera apríl eru góðgerlarnir frá Bæjoköld. Og eins og ég sagði frá í síðasta þætti, þá gegnir þarmaflóran gríðarlega mikilvæg hlutverki í heilsufarin okkar. Hvort sem að að ræða líkamlega eða andlega heilsu. Og margar rannsóknir hafa sýnt fram á að þarmaflóran gegni lykilhlutverki í samspili heila og þarma sem kallast gut-brain axis. En það getur komið ójafnvægi á þarmaflóruna og ójafnvægi í þarmaflórunni getur nefnilega tengst alls konar kvillum, líkamlegum og andlegum. Og til þess að viðhalda heilbrigðri þarmaflóru þá mikilvægt að tileinka sér í fyrsta lagi hollt og gott mataræði ásamt því að taka reglulega inn góðgerla í formi bætiefna eða einhverja vara eins og kefír eða abimjólk eða eitthvað þannig að þá svo mikilvægt að fá einhverja góðgerla og fjölbreytnin góð þannig að ekki alltaf vera að taka sama. Og Bæjoköld býður upp á 5 mismunandi góðgerla eða hágæða vörur þannig að allir ættu að geta fundið eitthvað við sitt hæfi. Það sem að ég hef verið að nýta mér Bæjoköld Mind í grænu kössunum. Það hefur áhrif á heilann. En það nefnilega bara þannig þegar maður á þessu blessaða breytingaskeiði að það bara svolítið heilaþoka í gangi og líka þegar maður undir miklu álagi þá ýtir það undir þessa heilaþoku og þegar maður hefur lent í áfalli. Þannig ég var bara hræðilega slæm á tímabili ef ég ætla að vera alveg hreinskilin og mundi valla munin á hægri og vinstri stundum. En Bæjoköld Mind getur hjálpað til við að halda þarmaflórunni góðri og eykur líkurnar á því að allt sé í toppstandi. Og að lokum langar mig að mæla með snyrtistofunni Þín fegurð sem á annarri hæð í Firðinum í Hafnarfirði. Og þetta alhliða snyrtistofa sem þýðir að hún býður upp á allar helstu snyrtimeðferðir. Og ég var til dæmis núna að koma úr litun og plokkun og augnárum að því ég að fara að halda fermingaveislu og fara í fermingamyndatöku með syni mínum í næstu viku og langaði að vera sérstaklega fín. En þær gera þetta náttúrulega bara alveg listavel og ég ekkert smá ánægð hjá þeim, notalegt rými, gaman að spjalla við þær og ég bara get ekki mælt meira með. Þannig að kíkið endilega á Þín fegurð snyrtistofu í Firðinum. En viðmælandi dagsins var hin unga og magnaða Íris Líf sem eins og hún segir sjálf gella sem elskar peninga og frelsi. Og við ræðum hvernig fjármál geta haft áhrif á heilsun okkar, hvað sjálfstraust mikilvægt. Við ræðum hegðun Íslendinga í fjármálum. Erum við góð í fjármálum eða ekki? Þið getið komist að því. Það að spara eða vera nískur sami hluturinn? Það líka stór spurning. En svo ræðum við bara fjárhagslega heilsu og fjárhagslegt frelsi og hvað heilsa og svo veitir hann okkur frábær fjármálaráð, svona heimilisbókhald 101. Hvað þurfum við að vita? Þannig ég bara get ekki beðið eftir að leyfa ykkur að hlusta á þessa frábæru, ungu og mögnuðu konu sem að ég hveti ykkur öll til þess að fylgjast með á Instagram. Íris Líf. Gjörðu svo vel. Gestur minn í dag Íris Líf, bókari eins og margir þekkja hana. Og ég fann hana bara á Instagram af því að dóttir mín benti mér á þig
Vá, gaman. Já, mér finnst það ótrúlega skemmtilegt og það svo gaman að fylgjast með þér og þú ert bara svona gleðisprengja Æ, hvað það gaman að heyra. og fræðandi leið og mér finnst fjármál eitthvað svona sem pínu, kannski ekki tabú en fólk ógeðslega, þú kannski tengir við þetta, feimið að tala fjármál og ég hef einu sinni fyrir löngu síðan tekið viðtal fjárhagslega heilsu en mér langaði bara svo að fá þig og tala ennþá meira þetta og hvað, þú veist, hvernig fjármál hafa áhrif á heilsun okkar og hvað við getum gert til þess að bæta fjármálin okkur og svona, ég veit, þú veist, alveg sérfræðingur því, þannig bara vertu velkomin. Takk fyrir það, takk fyrir að fá mig, mjög spennt. Já, bara ótrúlega þakklátt og það hafið gefið tíma í þetta. En hvernig myndir þú lýsa sjálfri þér? Hver Íris Líf? Já, ég í grunninn bara gælla sem að elska pening, sko, og frelsi og þess vegna ég hérna. En svona flóknari útskýringin af þessu að ég heiti Íris Líf, ég ólst upp í Borgarnesi, ég 25 ára, ég gift og á 4 ára barn, hana Anastasíu Líf, bý í Garðabæ núna og að reka fyrirtæki. Ég á eitt fyrirtæki sem heitir Accounta, sem bókhaldsstofa og það bara hitt barnið mitt og já, ég eyði miklum tíma í það að byggja upp þetta flotta fyrirtæki og síðan ég líka meðeigandi í öðru fyrirtæki sem heitir Virkum, sem svona tækni nýsköpunarfyrirtæki og við erum mikið að aðstoða fyrirtæki við alls konar tækni innleiðingu og gervigreind og búa til alls konar hugbúnað og svoleiðis, þannig að líka gaman að fá að vera partur á því. Og síðan ég að vinna á samfélagsmiðlum, þar sem ég fæ að svala athyglishyggju minni. Og gera það mjög vel, sko. Já, takk fyrir það. Já, ég fæ bara svala henni ágætlega. Já, en sko bókari, ég veit allir hafa heyrt þetta orð, en hvað gerir bókari? Já, einmitt, góð spurning. Sko, bókari sem sagt manneskjan sem að skrá venjulega bara allt sem búið að gerast og skila upplýsingunum og passa allar upplýsingar séu réttar þegar þær fara til skattsins. Fyrir skattaskýrsluna. Fyrir skattframtöl, við erum að útbúa ársreikninga fyrir fyrirtæki og síðan erum við að halda utan bókhaldi. Ég að greiða laun, ég að skila virðisaukaskattsskýrslum og ég veit að fyrir marga hljómar þetta bara eins og ég sé að tala algebru, þú veist, þegar ég byrja að tala bókhald, þannig ég reyna alltaf að tala þetta á eins einfaldan hátt og mögulegt en mér finnst þetta að vera rosalega skemmtilegt starf út af því að ég fæ bara einhvern veginn að hafa svona litlu tanna í ótrúlega mörgum fyrirtækjum sem að ég bara held með og dyrka og fæ að fylgjast með öllu, þú veist, bara get verið að skoða, vá, ok, geggja, þú veist, það var svona mikið sala og oh my god, heyrðu þau að eyða hérna í þetta og þetta svo gott líka fyrir svona áhugamanneski peninga, af því þá ég svo meðvituð það, þú veist, hvert peningar að fara, hvaðan þeir að koma, hvenær koma þeir inn og alls konar svona og ég elska bara að vinna með frumkvöðlum og fólki sem að gera eitthvað geggjað og svona, þannig að mér finnst þetta vera alveg sjúklega skemmtilegt starf. En hvaðan heldur þessi áhugi á peningum hafa komið? Hann kveiknaði bara þegar ég var mjög lítil. Ég var það sýndi sig alveg bara þegar ég var pínu lítil að ég var mjög sparsöm og ég kallaði það oft nísk en fólk fer í einhverja kleinu þegar ég segi það sko. En ég var, þú veist, til dæmis þá bara byrjaði ég strax að spara allt nammið mitt. Þegar ég fekk eitthvað laugardagsnammi þá var ég ekki barnið sem að borðaði allt nammið, heldur bara stakki ég á henni í skúffu og ég byggði upp bara, þú veist, eins og bankahólf nema þetta var bara skúffa af nammi. Og borðaði það einhvern tímann eða? Nei, og síðan var ég að flytja út og ég var 16 ára og var að flytja út til Ekvador og þá var ég bara, shit, hvað ég gerum allt þetta nammi? Og ég tók sko með mér litla ferðartösku, svona flugfreyjutösku fulla af nammi. Að ég var bara, ég búin að spara þetta nammi í öll þessi ár og ég man ekkert hvað gerast við þetta nammi en þannig að það sýndi sig mjög snemma ég hafði að spara kemur mjög náttúrulega til mín og þetta varð líka mjög augljóst þegar það kom að peningum og ég einhvern veginn leið og ég byrjaði að fatta peninga leið og ég fekk tækifæri til þess að byrja að vinna bara mjög ung að þá var ég bara, vá, ok. Ég sá potensialið í peningum, hvernig peningar geta keypt frelsi og þess vegna, þú veist, þannig að
mig langar ekki bara að spara til þess að vera Jóakim aðalönd og geta á endanum keypt mér einhvern ógeðslega dýran bíl eða eitthvað, heldur sé ég peninga sem tól sem að veita mér frelsi og mitt grunngildi í lífinu frelsi, þannig að í rauninni minn svona þessi rosalegi áhugi á peningum bara kemur algjörlega frá þessu grunngildi mínu sem að frelsi. Og hvað frelsi fyrir þér? Frelsi fyrir mér bara að geta ákveðið hvað ég vil gera án þess að einhver þurfa að hafa eitthvað með það að segja. Ég sé að taka ákvörðuna algjörlega út frá mér. Frelsi sem að ég vil upplifa í lífinu bara það að ég vil geta verið hvar sem ég vil geta unnið hvaðan sem í heiminum. Ég vil hafa frelsi til þess að haga dögunum mínum eins og mér hentar. Ef að mig langar til þess að fara í sund klukkan 11 á þriðjudegi, þá vil ég geta fara í sund klukkan 11 á þriðjudegi. Og bara geta í rauninni stjórnað. Þú veist, hvernig vil ég að lífið mitt líti út, hvað langar mig að kaupa. Þannig að ég sé ekki, og mér finnst þetta vera svo gott, þú veist, því að þarna bakka maður aðeins í staðinn fyrir að vera bara að fylgja hlaupinu sem að samfélagið í að bara kaupa og vinna, skilurðu, sem bara eitthvað svona endalaust kapphlaup, að þá bara þú getur tekið 2 skref tilbaka og hugsa bara, heyrðu, hvað actually langar mig að gera. Þetta og það kannski þarna sem við komum pínu tengt heilsu. Þú veist, af því að það svo margir að missa heilsuna af því að þeir eru í einhverju kapphlaupi. Já, einmitt. Þannig að ég spyr alla sem koma til mig, hvað heilsa? Hvað heilsa fyrir þér? Já, heilsa fyrir mér bara að geta verið til staðar og ekki bara present physically, heldur að geta verið til staðar líka mentally. Þú veist, þegar þú í kringu fjölskylduna þína, á staðinum og ég sjálf ekki mikil heilsufrík, svona eitthvað varðandi næringu eða hreyfingu, þó svo að maðurinn minn sé algjörlega þar. Smittar þig kannski smá? Já, smá, en þú veist, ég reyni, en hjá mér það miklu frekar bara þetta, þú veist, peace of mind. Bara að vera ekki með eitthvað endalaust stress og geta verið til staðar og þetta, þú veist, og ég hugsa heilsu, þá hugsa ég ekki eitthvað, heyrðu, mig langar í sixpack eða risa rass eða eitthvað, heldur hugsa ég miklu frekar bara, heyrðu, mig langar að geta hlaupið með dóttur minni, þú veist, eða mig langar að geta haldið á henni, eða eitthvað svoleiðis, sko. Já, mér finnst það líka ótrúlega fallegt. Þú sagðist hafa farið 16 ára til Ekvador með alla ferðatöskuna á námi. Já, einmitt, með flugfreyjutöskuna á námi. Hvað fórstu að gera þar? Ég fór í skiptinám með Rotary þegar ég var 16 ára, þannig ég flutti til Ekvador og fór í bara menntaskóla, eða í rauninni svona grunn menntaskóla þar, því þau eru með aðeins öðruvísi skólakerfi. Og þannig ég bjó bara inn á ekvadorskum fjölskyldum, átti 3 fjölskyldur þarna yfir þetta ár sem ég var þarna, lærði spænsku og var bara í rauninni, lifði bara mínu lífi eins og Ekvador. Ég tók bara algjörlega þátt í öllu sem var að gerast þarna í samfélaginu og þetta var alveg bara frábær upplifun, sko. Hvað fannst þér svona mest öðruvísi frá Íslandi? Vá, ok. Sko, það mjög, þú veist, menningin þarna rosalega ólík og ég held að stærsta sjokki fyrir mig var bara hvað þau eru rosalega opin og þau eru alveg rosalega vinaleg. Og ég hélt að ég væri mjög opin og mjög vinaleg, því ég það á íslenska standard, sko. En þarna fekk ég alveg rosalega mikla athygli og ég var náttúrulega líka að fara bara úr litlum bæ, þú veist, og ég ólst upp í 2000 manna samfélagi og þarna var ég allt í einu komin í 2000 manna skóla. Já, vá. Og bara einhvern veginn, já, allir að horfa á mig og allir að tala við mig. Þú líka kannski ljósar og bláð og allir hinni dökkarðir. Já, og það rosalega lítið af útlendingum þarna. Þannig að þú stendur alveg svakalega út og Ekvadorar þeir eru taka rosalega vel á móti gestum. Þannig að það vildu bara allir bjóða mér heim til sín og kynna mig fyrir ömmu sín og afa og bara, þú veist. Og þetta var svo fyndið af því ég náttúrulega talaði ekki spænsku, sko. Þannig að ég skildi ekkert hvað ég var að segja og það var alltaf allir að koma til mín og tala við mig, að spurja mig eitthvað bara, þú veist, hvað heitirðu, hvað ertu gömul, eitthvað, hvaðan ertu?
og ég brosti bara og sagði bara sí, af því að það var bara eina sem ég kunni og þau hlógu og ég bara, vá, þau fyrst ég var ekki eftir fyndin. En þú hefur líklega verið frekar fljót að ná tungumálinu, eða Já, hvað? jú, maður nýttist Þegar auðvitað maður til býr í þess. svona landi, já. Af því að það er ekki tækifæri til þess að gera neitt annað. Þau tala rosalega litla ensku, þannig að ég bara varð að læra spænsku. Það tók auðvitað einhver tíma, en en ég var mjög fljót að ná spænskunni og núna náttúrulega er ég gift manni frá Ekvador, þannig að ég lifi bara, tungumáli sem ég tala heima með mér er spænska. Já. Kynntistu honum úti? Já, en ég kynntist honum úti sko þegar ég fór út í annað skiptið. Ég kynntist honum ekki í skiptináminu mínu, heldur flytti síðan aftur út hálfa ára eftir ég kem heim. Ok, vá, þannig að þeir hefur líka svona rosa vel þarna. Já, ég varð eiginlega bara ástfangin af Ekvador og það er eiginlega bara alveg jafn stórt menningasjokk þegar þú ferð í svona skiptinám og ferð svona ógeðslega langt út fyrir þægindarammann og heimurinn stækkar svona mikið, að þá er eiginlega alveg jafn stórt menningasjokk að koma síðan aftur heim og það var eiginlega bara, erfiðara ef eitthvað örugglega fyrir mig að koma aftur heim og bara í sama litla samfélagi þar sem ég bjó og mér leið bara eins og það hefði ekkert breyst, en mér leið eins og ég væri bara allt önnur manneskja eftir þessa lífsreynslu. Þannig að ég var bara, ég held að þú veist, hausinn á mér hafi aldrei komið heim. Ég var í hálft ár, tók eina önn í menntaskóla áður en ég skráði mig síðan bara í fjarnám og flutti bara aftur út. Já. Fluttur út til að halda áfram í námi eða? Já, ég var sem sagt í bara fjarnámi úr menntaskólanum á Íslandi. Já. Þannig en það var bara svona til þess að þú veist klára menntaskólan sko. Ég flutti út og bara með mjög lítið plan og ætlaði bara að njóta lífsins og búa í Ekvador og hafa frelsi til þess að gera það sem ég vil sko. Já, þú hefur alltaf verið með það gildi. Já, það er frelsið. Já, yndislegt. Nákvæmlega. Og svo kynnistu manninu þínum og hann hefur samþykkt að flytja hingað á litla Ísland. Já, það var reyndar fyndið af því að ég sem sagt kynnist honum og við giftum okkur bara innan við 6 mánuðum eftir að við kynnumst. Vá, er það hefðbundið þarna úti? Nei, alls ekki, nei, og það var grátið og bara alveg þegar foreldrar hans heyrði af þessu og já, þetta var algjört drama. En það var að því mig langaði að vera áfram í Ekvador. Ég var ekki á heimleið, sko. Og síðan varð ég svo pirruð eftir að við vorum gift af því það var búið að lofa mér þarna að ég fengi kennitölu í Ekvador þegar við Alfíð myndum gifta okkur og þau voru búin að segja það þarna hjá, ég veit ekki hvað þetta er, útlendingastofnun eða eitthvað þarna í Ekvador. En síðan fékk ég ekki kennitölu og þau sögðu að ég þyrfti að vera í Ekvador í 2 ár og þá einhvern veginn kikkaði frelsis, þú veist, þá leið mér eins og að verið að loka mig inni og þá var ég bara, heyrðu, ég nenni þess ekki, ég ætla að fara heim til Ísland og ég ætlaði líka bara, þú veist, að sýna Alfíð Ísland og kynna hann fyrir fjölskyldunum minni og svona, en honum líkaði bara svo vel hérna að við höfum bara verið hérna síðan. Ok, og hvaða ár er þetta? Fyrsta leið, hvað voruð þið gömul þegar þið giftið ykkur? Já, ég var sko 18 ára og hann var 24 ára og þetta er 2019. Já, og þið flyttið hérna það árið eftir eða? Já, bara sama ár í rauninni að við giftum okkur, já. Ok, og hafa verið hérna síðan? Já, og hann rosa ánægður hérna sko. Æ, hvað það er nú dásamlegt. Já, einmitt. Og búin að læra smá íslensku eða? Já, hann er að vinna sem fimleikakennari og kennir á íslensku og er orðinn íslensku ríkisborgari og allt saman sko. Hann er eiginlega bara íslenskari heldur en ég ef eitthvað er sko. Ok, þannig þið eru komin til að vera eða? Þú veist það ekki? Ég er svona fyrst núna því ég var einhvern veginn alltaf á leið í burtu og ég var svona, mér leið eins og ég tengdi ekki við fólkið á Íslandi og þú veist, og einhvern veginn svona eins og Ísland væri bara einhver staður fyrir mig til þess að búa til pening, til þess að komast eitthvað annað. En síðan núna ákvað ég bara að taka lífið á Íslandi sátt og læra bara að njóta þess af því það er geggjað og það er magnað hvað það er mikil tækifæri fyrir mann bara, þú veist, við það að búa á Íslandi. Þetta er svo lítið land og þannig að ég núna elska að búa á Íslandi og í fyrsta sinn í 5 ár eða eitthvað er ég ekki með það á áramótaheita listanum mínum að ég ætla að flytja til útlanda. En fannst þið mikið breytast að vera mamma? Já, það breytist rosalega mikið. Ég var sko með markmið áður, ég hef alltaf verið rosalega metnaðarfull og mjög dugleg svona að vinna og allt þetta
og markmið mitt áður var bara einhvern veginn að vera ógeðslega dugleg að vinna, búa til geðveikt mikið pening og bara sjá hvað ég kæmist langt og markmiðið mitt þarna var að verða forseti eða forsætisráðherra eða forstjóri hjá einhverju fyrirtæki í Íslensku Kauphöllinni. Og síðan eignast ég dóttur mína og ég er líka mjög ung þegar ég eignast Anastasíu, 20 og er þarna komin í ágæti stöðu í vinnunni minni og átta mig bara á því og þú veist, var að vinna rosalega mikið þarna og átta mig á því bara að þetta er ekkert það sem mig langar. Ég vil miklu frekar setja fókusinn á frelsi þannig ég sé ekki með samviskubit þegar ég þarf að vera heima með barninu mínu sem er veikt og kemst ekki á leikskólan, þá sé ég ekki með eitthvað samviskubit gagnvart vinnunni minni eða með samviskubit gagnvart henni yfir því að ég sé alltaf í vinnunni. Þannig að þarna varð bara svona algjört shift í priorities af því þarna varð mér allt í einu alveg sama það hvað ég var að klokka marga tíma. Á meðan áður snerist allt að klokka eins marga tíma og ég gat í vinnunni til þess að vera að græða sér mesta pening sko. Og þá bara ég sagði upp í vinnunni minni og ákvað bara að ég vildi bara haga lífinu mínu allt öðruvísi. Mér langar ekkert til þess að vera forseti eða forsætisráðherra og hvað þá forstjóri í einhverju fyrirtæki í Íslensku Kauphöllinni, ekki nema að væri mitt eigið fyrirtæki sko. Af því að þú veist, þetta er bara status, skilur, þetta er bara einhver statuskeppni sem að ég var að elta. Þetta er bara svona það sem að samfélagið hefði sagt mér að væri að ná árangri eða velgengni. Þannig núna bara svona kúpla ég mig alveg út úr því og ég er ekki að elta einhverja velgengni, heldur er ég bara að elta það sem að mig langar að gera, það sem að lætur mér líða vel. Já, en dásamlegt. Og svo stofnaður þetta fyrirtæki þá fljótlega upp úr þessu? Já, fyrst sem sagt stofna ég Virkum og það er fyrirtæki sem að við erum 3 saman sem eigum þetta fyrirtæki og verður til úr gulleggi. Það er svona frumkvöðlakeppni, nýsköpunar hugmyndakeppni. Og það er hugmynd sem verður til þar og teymi sem að verður til þar. Við þekktumst ekki neitt. Áður en að ég skráði mig bara án hugmyndar með þessa og bara til þess að því ég elska að kynnast nýju fólki sko. Þannig að, og hvað þá að kynnast svona frumkvöðlum sem eru, þú veist, allir klikkaði með risa hugmyndir sko. Þannig að það var svona fyrsta fyrirtæki sem að ég stofna og síðan stofna ég Accounta fyrir rúmlega núna ári síðan. Og byrja og hætti þá í vinnunni minni og fer bara að einbeita mér algjörlega að því. Og það er bókhalds? Það er bókhaldsstofa, já. Bókhaldsstofa, já. Einmitt. Sem það er samt, við erum 100% rafræn bókhaldsstofa og svona mjög nýstárleg bókhaldsstofa. Þannig að við erum ekki að reyna að fylgja því sem að vanin heldur að reyna að finna bestu leiðarnar til þess að gera hlutina. Já, veist, ég bara viðurkenni það fúslega. Ég er einmitt alls ekki nógu flink í alls konar svona því að maðurinn minn er búinn að vinna í fjármálageiranum bara alltaf. Þannig að hann hefur einhvern veginn bara tekið þennan bolta og ég fór svo bara svolítið að hugsa einhvern tímann bara vá, hvað er mikilvægt fyrir mig að vita þetta allt og skilja þetta allt. Veist, þannig að ég er bara alls ekki nógu klár þegar kemur til með skattaskýrslu. Mér finnst rosa gaman, þú varst að setja inn einhver myndbönd og eitthvað inn á Instagram. Akkurat. Af því að ég bara eiginlega skammaðist mín að bara vita ekkert þetta. Eðlilega. En þú veist, það er líka bara það að það er svo, ég trúi því allavega, það er svo mikið power fólki í því að skilja og við erum oft með svo mikla skömm yfir því, alveg sem þú varst að segja, þú skammaðist þín fyrir að vita þetta ekki. En af hverju ættir að vita þetta? Er enginn búinn að kenna þér þetta? Skilur, þið var hvergi kennt þetta og þú hefur ekki fengið tækifæri til þess að þurfa að takast á við þetta. Þannig ég hef rosalega mikið passion fyrir því bara að útskýra fjármál á einfaldan hátt fyrir fólk, að ég veit hvaða er mikið power sem að fylgir því og þetta er bara svo mikið svona empowerment að líða bara eins og já, ok, ég skil og það er svo mörgum sem að líður eins og þau séu svo lélegir með fjármál, ég er svo léleg með peninga, ég er svo léleg að spara, ég er alltaf að heyra þetta og bara það að breyta þessu mindseti, að því ef ég myndi ákveða í dag að ég væri ömurleg með pening, ég hef gert hellinga mistökum og ég gæti alveg sagt að ég væri ömurleg með pening, sko. Að þú veist, að þá myndi ég bara vera alltaf að sanna það fyrir sjálfum mig hvað ég er ömurleg með pening, skil, það breytist ekki neitt. Þannig að ég held að sé ótrúlega mikilvægt að bara
fyrst bara, heyrðu, ok, ég ætla að vera geggjuð með pening, ég ætla að skilja þetta ekkert mál, þetta ekki svona flókið, það eru bara geðveikt mikið af einhverjum orðum sem að fólk sem að vinna í fjármálageiranum, þeim finnst þau vera svo basic, en fyrir okkur sem erum ekki að vinna í fjármálageiranum, þú veist, hvernig eigum við að vita hvað arðsemi eigin fjár skilurðu, þú veist, af því þetta ekki eitthvað sem við erum að hugsa út í og það svo algengt, ég svo oft að tala við fólk sem í einhverjum rekstri og þau eru svo mikið að afsaka sig yfir því hvað þau kunna lítið í bókhaldi og ég alltaf að segja við þau bara og líka við einstaklinga þú veist, ástæðan fyrir því að þú fórst út í rekstur ekki að því að þú elskar bókhald, það enginn sem að gera það nema ég, sko, af því ég að reka bókhaldsstofu. Þannig ástæðan fyrir því að þú ert að gera það sem að þú ert að gera svo að þú veist, þú hefur passion fyrir einhverju, þú ert að fylgja þínu passioni. Þannig að ekki að vera, þú veist, ekki að afsaka sig, en þetta eitthvað sem hefur svo ótrúlega mikil áhrif á líf okkar allra fjármál. Og þess vegna held ég að það sé ótrúlega mikilvægt að skilja þetta. Bara, mér finnst, þú veist, eins og ef við tölum að skilja ekki fjármál, þá finnst mér það bara eins og að segja bara að þú skilur ekki næringafræði eða þú vitir ekki hvernig þú að hreyfa þig. Maður bara ekki búin að leggja sér fram við að skilja það, kannski. Já, akkurat. En ertu með einhver, þú veist, ráð til hlustenda, bara heimilisbókhald 101, eða skilur þau? Einmitt, nákvæmlega, ég elska allt svona. Já, sko, það mikilvægasta og lang mikilvægasta áður en þú ætlar að fara í allt annað að skilja hvað að koma miklu peningar inn og hvað að fara miklu peningar út og í hvað peningarnir sem að fara út að fara. Hversu mikið stendur eftir hjá þér? Þú veist, eða ertu mögulega bara í mínus, skilur, og hvernig ertu að covera það? Þannig að bara þetta fyrsta skrefið, opnaðu heimabankann hjá þér og farðu yfir þetta og ég mæli með því að skrá þetta niður, ekki bara skrolla í gegnum færslurnar, heldur skrá þetta niður, taka saman hvað ég að eyða í mat á mánuði, hvað ég að eyða í heilsu á mánuði, hvað ég að eyða í föt, snyrtivörur og alls konar svona og það eiginlega alltaf eitthvað sem að kemur manni á óvart og sérstaklega þegar maður skoðar þetta í fyrsta skipti. Ég mæli líka með því ef þú byrjar að taka bara mánuðinn að gera þessar upphæðir sem þú ert að eyða í mat til dæmis á mánuði og gera þetta sinnum 12 og þá áttar þig á því hvað ert að eyða í mat á ári og þá kannski sérðu hlutina aðeins í svona, þá sérðu þetta í stærra samhengi, bara ég tilbúin að vera að eyða mörgum milljónum í mat á ári, vil ég eitthvað breyta þessu, þú veist, af því að við eigum þessa peninga og við stjórnum því hvert að fara, við erum ekki einhver fórnarlömb kerfisins, skilurðu. Þannig að bara taktu powerið til þín og þá verður að skilja hvað í gangi hjá þér, sko. Þannig að byrjum á því að opna heimabankann og ég veit að það eru ógeðslega margir sem eru geðveikt stressaðir bara þegar ég segi þetta, sko. Finnst þið margir sem ekkert að spá í þessu? Ógeðslega margir sem eru bara, þú veist, þar sem að þeir eru bara svo stressaðir að þeir þora ekki að byrja að pæla í þessu og en það er líka bara, þú veist, við erum bara einhvern veginn öll að reyna að komast í gegnum lífið, skilurðu mig. Þannig að finna tímann til að setjast niður og gera þetta, þú veist, en ekki bara vera alltaf á leiðin að gera þetta. Það er líka ótrúlega stórt. Þannig ég segi bara, heyrðu, slepptu þættinum í kvöld eða áður en þú horfir á þáttinn í kvöld, klárum þetta og setjum þetta bara í, ef þeir sem eru í sambandi og líka þeir sem eru einir geta bara sett þetta inn í dagskrána hjá sér. Bara einu sinni í mánuði að þá förum við yfir fjármálin, hvar standa þau, þú veist, og það er líka gott, þú veist, alveg svo núna þá er náttúrulega allir búin að skila skattframtalinu sínu, þá getið þið skoða það, að ég veit að flestir klikka bara í gegn og bara senda, vá, þvílíkur léttir. En þar sjáu þið upplýsingar til dæmis það hvað þið áttu mikið í sparnaði þarna og hvað þið skuldið. Þetta er bara upplýsingar sem koma sjálfkrafa inn á framtali hjá ykkur. Þannig það er gott líka að fylgjast með því, setja sér einhver markmið og ég trúi því að það sé rosalega gott að einfalda hlutina því okkur langar ekki öll að líða eins og við séum að vinna í fjármálageiranum, skilurðu. Þannig að því meira sem við getum einfalda hlutina því betra, þannig að við getum sett upp sjálfvirkan sparnað, sjálfvirkar fjárfestingar, sjálfvirkar greiðslur, þú veist, allt svona sem þú getur gert bara sjálfvirt geggjað
af því að þú ert kannski geggjuð að muna eftir þessu í þessu mánuði Já, en síðan gleymir því bara restina af árinu. Er þetta ekki oft bara eitt hak í heimabankanum? Jú, þetta það nefnilega og það svo ótrúlega geggjað hvað það hérna núna auðvelt að gera, þú veist, búa til svona sjálfvirkni í fjármálunum og líka bara fá yfirsýn, sko. Þú veist, inn í öllum bankaöppunum held ég komin svona einhvers konar yfirsýn þar sem að þú getur séð að búið að skipta upp í flokka fyrir þig. Já, Allavega hjá Indó, ég náttúrulega Indó all the way, sko, og það geggjað og þau líka, þú veist, það rosalega gaman að spara hjá Indó, þannig að hérna ég mæli heilshugar með Indó fyrir alla, þeir líka mér svo geggjað það sem þeir gera, þú veist, þeir tala bara á mannamáli og það ekkert bankamál hjá þeim þegar þú samþykkir skilmálana að þá þetta bara eins og að lesa status á Facebook á ömmuðinni eða eitthvað skilur með, þú veist, þetta bara svona, það actually verið að tala við þig á máli sem að þú skilur, en ef ég myndi ætla að lesa skilmálinn hjá Arion banka þá myndi ég þurfa að henda þeim inn í ChatGPT og segja bara, geturðu útskýrt fyrir mig hvað að reyna að segja hérna, sko. Þannig að þetta númer 1. Eitthvað fleiri svona hagnýt ráð? Já, fleiri hagnýt ráð að pæla í því, sko, stærsti kostnaðurinn hjá flestum húsnæði og síðan það matur. Þú veist, húsnæði yfirleitt eitthvað sem það svona dálítið erfitt að breyta þar að því við erum ekkert að flytja endalaust og þetta ef þú átt íbúð og með húsnæðislán þá bara fylgjast vel með hvort þú sért með hagstæðasta húsnæðislánið og endurfjármagna þegar það koma upp betri lánamöguleikar. Ég mæli mjög mikið með það hérna hjá Urbjörgu, þá til eitthvað sem heitir lánavakt og þá vaktar Urbjörg lánið fyrir þig og lætur þig vita þegar það koma hagstæðari lán. Þú getur náttúrulega oft verið að spara marga milljónir á því að endurfjármagna þannig að þetta rosalega lítill biti að vera að borga þeim eitthvað klink fyrir að fylgjast með þessu. Og hérna, en síðan það maturinn. Og það alveg, já, ég veit það nefnilega alveg bilun, sko. En hérna, og ég veit að það dýrt að versla á Íslandi, ég veit það, en það samt alveg hægt, þú veist, ég var til dæmis núna, þá fór ég í Bónus og ég var bara með budget, 10.000 króna budget fyrir vikuna og ég að reka 3 manna heimili, skilurðu. Og þú nær því? Ég næ því. En ég veit að aðrir fara í búðina og þú veist, ég verið að sjá hola á TikTok þar sem fólk að kaupa fyrir 80.000. Mér finnst nú alla fá neitt, ég fór daginn og keypti eitthvað smá á 26.000. Já, ég veit það, en þetta fer svo ótrúlega mikið eftir því hvað við að kaupa, skilurðu. Svo því miður, sem ótrúlega sorglegt, ef maður ætlar að borða hollan mat, þá því miður hann dýrari. Ég veit það. Mér finnst það svo sorglegt. Það nefnilega erfitt og þú veist, alveg svo að kaupa fersku kjúklingabringurnar og þetta skilurðu mig. En þú veist, en þá það samt að leita leiða, bara þú veist, alveg eins og það til dæmis mjög ódýrara að kaupa heilan kjúkling heldur en að kaupa kjúklingabringurnar. Og þú veist, það líka ódýrara að kaupa bara venjulegar frosnar kjúklingabringur heldur en að kaupa ferskar, skilurðu. Og grænmeti, þú veist, ég nýti mér það til dæmis mjög mikið, ég nýti mér náttúrulega að elska grænmeti á síðasta séns. Ég dýrka síðasta séns, það það besta sem ég veit, sko. Sérstaklega með finnum bláber og jarðarber. Oh my god, einmitt, ég fer sko sérferðir bara til þess að tjekka, sko. Þannig mitt bláber í gær, það var geðveikt. Já, og hérna, þannig að nýta sér það, matur ekki ónýtur og síðan held ég að það líka mjög gott ráð að frysta. Af því það rosalega mikið af mat sem við kaupum sem endar í ruslinu. Sem svo sorglegt. Það ömurlegt. Af því þú veist, ef þú myndir horfa á þetta bara þannig að þú værir að henda þessum peningum í rusli, hugsaði þetta bara, þegar þú hendir gúrkunni sem búin að liggja inn í ískáp sem kostaði 400 kall, hugsaði bara eins og sérst að henda 400 kallum í rusli. Skilu, þetta svo sárt. Þannig sé ég þetta og hjartaði mig brotnar, sko. Þannig að hérna, reyna að passa sig dálítið á þessu. Og bara gera lista, fylgjast með og vera dálítið skipulagður í staðinn fyrir að því að hver búðaferð kostar alltaf að minnsta kosti 5.000 kall. Þó þú ætlir að fara í alvörinu út í búð og kaupa snakk og kollab, þá einhvern veginn samt borgar og það 5.000 kall, skilurðu. Þannig að minnka allt þetta endalausa þessar litlu eyðslur. Fara kannski bara einu sinni á viku og í búðina. Einu sinni í viku, já, akkurat. Það ekkert farið meira í búðina og það líka líka mjög gott að reyna aðeins að tæma úr skápunum og ég séð hjá okkur að því við leigjum íbúðan okkar út í Airbnb þegar við erum að ferðast og þá þurfum við náttúrulega að reyna að klára allt sem til heima og ég alltaf í jafn miklu sjokki
á því að ég get bara borðað, þú veist, í bara 2-3 vikur mat bara af því sem til heima hjá mér. Eitthvað sem búið að safna saman, einhverju dósir í skúfunum og eitthvað dót í frystinum og eitthvað svona. Og þannig að þú veist, í staðin fyrir að vera alltaf að kaupa, prófa að nota það sem að við eigum. Kannski skemmtilega áskorun fyrir það sem að hlusta. Taka 1 viku núna. Borða bara það sem til. Nákvæmlega, akkurat. Sjá hvað spara mikið. Nákvæmlega. Og það líka, þú veist, alveg eins og ég var að gera daginn, það var að sýna bara munin á því að því að við náttúrulega við höfum það mjög gott. Og þú veist, og það einhvern veginn svona ósjálfrátt að við farin að eyða ógeðslega miklum peningum og bara eins og það að skipta morgunmatnum þínum sem að grísk jógúrt og hleðsla með einhverju músli, að skipta því í bara havragraut. Þú veist, þú ert að spara 100 skall á ári á því bara að skipta út morgunmatnum þínum, skilur. Og það ég ekki að tala um að fara að borða núðlur í morgunmat, sko. Þú veist, heldur ég að tala um að borða bara hollan havragraut í morgunmat. Þannig að ég held að þú sért ekkert að tapa heilsulega á þessu, sko. Nei. Og svo sumstaðar í sumum fyrirtækjum boðið upp á havragraut á morgnanum á skólum. Nákvæmlega. Fólk getur líka að spara sér þar. Einmitt, 100%, já, og nýta sér allt þetta fría stöf, það líka að koma kosningar. Þú veist, fariði mætið, þurfi ekkert að vera skráð í flokkin, það allir til í að gefa ykkur mat. Bara nýtið þetta, sko, alveg óspart. Ég fer oft bara á Facebook og tjekka á eventum sem þú veist, og þá oft bara eitthvað afmælisveisla Bauhaus. Og ég bara, jæja, Anastasia, nú erum við að fara í afmælisveislu Bauhaus. Og fá pulsu. Einmitt, það pulsa og ís. Mér finnst þetta geggjað, það ekkert betra heldur en frýr matur, skilur. Já, nei, ég svo á móti matarsáin að það svakalegt. Ég grét úr hlátri þegar ég var í áramótaskaupinu. Ég veit ekki hvort þú munið eftir, hún var að liggur við að borða upp úr vaskinum. Einmitt, akkurat, nákvæmlega. Ég líka, ég myndi ekki borða upp úr vaskinum, minnst það ok, en allt annað, ég myndi alveg borða eitthvað sem smá mygla, þú veist. En að borða upp úr vaskinu, Nei, en einmitt, ég elska, ég veit ekki hvað það en það eitthvað, við köllum það að vera með TTI í matinn, það bara tekið til í ískapnum. Já, næs. Og það bara afgangar í matinn. Einmitt, nákvæmlega. Og mér finnst þetta svo mikilvægt að gera þetta reglulega. Það alltaf annars eitthvað sem endar í ruslinu. Ég veit það, akkurat. Og það eitthvað svo, ég veit ekki hvað það en þegar þú ert með fullan disk af einhverju sem þú bara áttir hefði annars farið í rusli, það finnst mér ekstra gott. Ég veit það. Það nefnilega málið, þetta verður ekstra gott. Nú kannski að hlusta okkur og hrista bara haus. Já, ég veit það. Það allt í góð. En mér finnst það allavega, það eitthvað svo, ef ég sletti, satisfying, eitthvað svona. Algjörlega. Aðeinslegt. En hvað þá, af því þú talar svona frelsi og að það að byggja upp góðan fjárhags veitir manni frelsi. Hvað fjárhagslegt frelsi? Hvenær maður komið með það? Já, fjárhagslegt frelsi rosalega svona vítt hugtak og þetta í rauninni bara, þú veist, dálítið tilfinning, sko. Það ekki eitthvað að þú ert komið með þessa upphæð, þú veist, þú þarft að eiga 250 milljónir eða eitthvað. Heldur þetta bara það, ég hugsa, þú veist, að vera með varasjóð sem að minnsta kosti 3 mánuðir í útgjöldum af því og ég ætla ekki að sletta í þessu podcasti, ég að reyna að vanda mig. Það má alveg. Nei, af því þetta mjög ljótt orð, sko, sem ég kalla þetta. En ég að reyna að vera kurteis, sko. Já, en að vera með svona sjóð sem að, þú veist, ef þú átt ömurlegan yfirmann og yfirmaðurinn kemur og að öskra á þig og eitthvað, þú getur bara sagt bara, heyrðu, gamli, ég farinn. Ég á 3 mánuði. Skilur, af peningum, þannig ertu búin að kaupa þig bara frelsi til þess að geta tekið ákvarðanir án þess að þurfa að pæla í að þú láta peningar hliðina stoppa þig. Þannig að það held ég að sé svona, það basicið. Þegar við erum að tala síðan FIRE, þú veist, sem það sem ég að stefna á, Financial Independence Retire Early, bara geta farið að hætta að vinna, að þá formúla þar sem að það miðað við 25 sinnum árleg útgjöld. Þannig þá tekur saman allan pening sem að það kostar þig að vera til, þig og þína fjölskyldu að vera til í heilt ár, gerir þessi upphæð sinnum 25 og þá ertu komið FIRE upphæðina þína. Og hjá mér þessi upphæð eitthvað í kringum 150 milljónir, en ég að stefna á 250 milljónir. Wow. Og já, bara til þess að, þú veist, að því ég lifi náttúrulega rosalega sparlega núna, en mér langar ekki að þurfa alltaf að lifa rosalega sparlega. Ef ég breytist einhvern tímann og hætti að vera svo mikill nískubúki,
að þá vil ég bara hafa frelsi til þess, en þetta snýst ekki það endilega að maður nenni ekki að vinna eða, þú veist, vil ég bara vera eitthvað á Kanarí að spila golf með gamla fólkinu, skilurðu mig. Þetta miklu frekar það bara að geta tekið ákvarðanir án þess að fjárhagurinn spilir svona mikið inn í að þá veit ég, ef ég held áfram að vinna, að þá veit ég að ég að gera það af því að mig virkilega langar þess, en ekki af því að ég þarf peningana, skilurðu. Ég held nefnilega að það sé mjög algengt og mjög margir eru í einhverju svona sjálfheldu, skilurðu. Þeir þora hvorki að segja upp vinnunni né skilja við makann sinn eða hvað sem það er eða eitthvað. Nákvæmlega. Taka einhverja stóra ákvarðanir út af fjárhagslegum áhyggjum. Akkurat, og þá náttúrulega, þú veist, og það sem spilar rosalega oft inn í bara greiðslubyrði að þú ert með einhver lán, þú ert með bílalán og þú ert með íbúðalán og þú ert bara, heyrðu, shit, ef ég segi upp í vinnunni minni, nú er ég farin að blóta, en ef ég segi upp í vinnunni minni, bara hvað á að kofera þessi lán, eða ef ég hætti með makanum mínum, hvernig á ég að kaupa hann út úr íbúðinni. Já. Þannig að þess vegna svo rosalega mikilvægt líka bara fyrir þitt sjálfstæði að vera að eiga til pening sem að basically kaupir þér sjálfstæði. Þannig að þú getur, þú veist, lifa þínu lífi á þínum forsendum í staðinn fyrir að vera að lifa því á forsendum einhverja peninga sem að verða að koma inn. Og held ég sé líka mjög gott að nefna að ég veit að þetta alls ekki hjá öllum endilega, en það rosalega mikið svona lífsstílskapplaup og lífsstílsverðbólga á Íslandi og við erum náttúrulega rosalega materialistic og og erum alltaf að kaupa og erum að keppa við nágranna okkar, nágranna vera að kaupa nýju Tesluna, oh my god, nú verð ég að toppa hann og veistu, ég ætla að fá mér eitthvað Discovery eða eitthvað, ég veit ekki. Og þú veist, og ég set alltaf dálítið question mark við það, svona spurningamerki. Þú veist, á bíllinn þinn að kosta meira heldur en árslaunin þín? Hugsaðu, hvað ert að fá útborgað á mánuði, hvað lagt inn á banka, gerðu þá upp þessum 12. Ef að bíllinn kostar meira heldur en það, þá mín persónulega skoðun, þú ættir að selja bílinn þinn, kaupa þér ódýrari bíl. Af því að það alveg hægt að fá ódýrari bíl, skilurðu. Og mér alveg saman þátt að ég börnið geta alveg sett í ódýrari bíl, þau þurfu ekki. Þú veist, en þetta svo oft að okkur líður eins og við þurfum einhvern veginn að sýna eitthvað út af við. Þetta gerir okkur ekki hamingjusöm. Þú veist, Teslan eða einbýlishúsið eða eitthvað, þú veist, þetta kaupir ekki hamingju, en samt erum við alltaf að setja okkur einhver markmið það að ég verð að eignast þetta og höldum oft að þegar ég búin að ná öllu þessu að þá verð ég svo hamingjusöm, en þú veist, þú áttar þig á því að hamingjan hún endist bara kílómetrana sem þú keyrir út af bílaumboðinu og síðan ertu bara þarft að fara að skipta dekk og það kostar 120.000 kall og þá ertu bara, oh my god, hata þennan bíl. Mér finnst það einmitt svo fallegt. Það er svona teiknimynd sem ég hef einhvern tímann deilt. Þú veist, það svona mynd af tveimur bara óla prikkköllum og það stendur happiness inn í öðrum. Og þá sagði hinn bara, býttu, hvar fannstu þetta? Skilurðu, hvar fannstu hamingjuna? Hún býr alltaf innra með. Já. Það nefnilega akkurat máli, þú veist, að við þurfum ekki að leita að hamingjunni í einhverjum hlutum, heldur bara, þurfum við bara kannski að setjast niður og finna hana innra með okkur, þannig að ég held að þetta sé líka ótrúlega góða punktur, þú veist, við þurfum ekki alltaf að vera að keppa við nágrannan og við erum bara að passa okkur að við séum ekki að skuldsetja okkur alveg upp í rjáfur, af því að þó það sé hægt, að þú endar bara í fangelsi út af því að þú ert bara fastur í einhverju stöðu sem svo erfitt að komast út úr til þess að reyna að halda uppi einhverju ímynd. Einmitt, því það örugglega erfitt að breyta ef þú ert vanur einhverju. Já, það nefnilega, þú veist, það erfiðara, miklu erfiðara að downgreita lífsstíliðinn heldur en að uppgreita lífsstíliðinn. Þannig að og ég veit að þú veist, vandamáli að flestir lifa rosalega hátt. Já, finnst þér það meira á Íslandi en annars? Já, miklu meira, já. Við erum ekki góð með fjármál. Nei, ekki, en ég að tala bara, þú veist, við erum svo mikið að keppast, skilurðu. Já, þessi hjarðhegðun. Já, þú veist, það svo mikil hjarðhegðun hjá Íslendingum, þannig að þú veist, við þurfum einhvern veginn öll að eiga allt eins og erum alltaf að meta okkur saman og þessi var á Tenerife páskana og hvað, hverju erum við ekki á Tenerife eða hverju var hann á þessu hóteli en
en við vorum hérna, skilur eitthvað svona. En eins og í Ekvador, er þetta bara allt öðruvísi eða? Þetta er allt öðruvísi, það er náttúrulega miklu meiri stéttaskipting og miklu meiri fátækt, skilur og bara allt öðruvísi svona samfélagslegar aðstæður, þú veist. Og ég veit að við á Íslandi erum alltaf að væla yfir því hvað er hræðilegt að vera hérna og það er allt í rúst og allir óánægðir með alla einhvern veginn og enginn gerir neitt rétt. Já, akkurat. En ég held að það sé svo rosalega gott, þú veist, ég ferðast bæði til Suður-Ameríku og til Afríku og þá sérðu bara, vá hvað við erum ógeðslega heppin að búa á Íslandi og vá hvað er ruglað að við áttum okkur engan veginn á því að við erum svo lokuð inn í þessari búblu, skilurðu að gagnrýna allt sem er hérna án þess að sjá samt bara hvaða ótrúlegu forréttindi það eru sem að fylgja því bara að vera frá Íslandi, sko. Það er nefnilega bara að fæðast á Íslandi það færðu frelsi í vöggugjöf. 100%. Ef þú velur það. Já, algjörlega. Af því að við búum í þannig landi að hér ertu frjáls, hvort sem þú ert karl, kona eða hvað sem er. Einmitt. Það mátt gera það svona þú vilt og höfum bara svona einhvern veginn óheflað aðgengi líka að tækifærum, þú veist, og bara svona í hvaða öðru landi getur bara eitthvað farið og sendt forsetanum skilabóð á Facebook og bara eitthvað, heyrðu, getum við tekið kaffi, skilur mig, þú veist, það er bara nánast þannig á Íslandi, þú einhvern veginn, bara við erum svo nálægt einhvern veginn öll hvort öðru að því við erum svo fá, þannig að tækifærin eru svo mörg og það er svo auðvelt að skapa eitthvað hérna og það er svo auðvelt að búa til auka pening hérna á Íslandi líka. Hvernig þá? Bara finna tækifæri, skilur. Íslendingar eru oft, hérna, það er ekki erfitt að fá það til að eyða pening og það er allir með einhverja hæfileika sem að einhver annar er til að borga fyrir. Þú veist, alveg eins og ég kann bókhald og einhver er tilbúin að borga mér fyrir að sjá bókhaldi hjá sér, þá er ég tilbúin að borga ef það er einhver sem er til að koma heim til mín og taka til í skápunum mínum, bara gjörðu svo vel, skilurðu, af því það er ekki minn styrkleiki, þú veist. Þannig að í hverju ertu góði, hvað finnst þið gaman og hérna, og reyna að búa til pening úr því og síðan er þetta bara, þú veist, eins og leigja íbúðina sína út á Airbnb á meðan þú fer til útlanda eða að, þú veist, fara með dósirnar og Akkurat, dóttir mér hringdi nú bara í mig í fyrradag, ég fór með dósirnar fyrir 9.000 krónur. Akkurat. Tími það ekki bara göttinni, sko. Nei, einmitt, það er bara búðaferð vikunnar hjá mér, skilur mig, þannig að ég segi líka bara þá svo sem nennir að fara með dósirnar maður á peningin. Einmitt. Akkurat, þú veist, og það er alls konar svona bara, getur þú bankað á nágranninu þínum og boðist þess að fara út með hundinn hans, skilur. Akkurat. Þú veist, bara ef maður leitar að tækifærunum, að þá sér maður þau og það er, þú getur líka bara fengið þér auka vinnu, sko, þú veist, það er bara, viltu fara að keyra hjá Volt, þú veist, það geta allir farið að keyra hjá Volt. Þannig að hérna, það er alls konar svona tækifæri og við þurfum ekki að vera bundin við, það er miklu auðveldara að hækka tekjurnar sínar og það er einhvern veginn, það er endalaust hægt að hækka tekjurnar sínar á meðan að það er ekki, þú getur ekki endalaust sparað. En oft er það samt bara, þú veist, það er auðvelt að byrja á því að skoða, ok, hvar get ég sparað og síðan getur fara að skoða, ok, hvernig get ég síðan hækka tekjurnar mínar. En minnst þetta FIRE ótrúlega áhugavert. Hvað kallar þetta? Financial Independence, Retire Early. Þetta er gott markmið. Já, einmitt. Ég setti mig þetta markmið, sko, að verða fjárhagslega sjálfstæð 30 þegar ég var 20. Wow. Þannig að hérna núna er ég bara að vinna mig í áttina þessu, ég veit að þetta er auðvitað alveg ruglað markmið, sko, en... Þú ert 25? Ég er 25, já. Og myndi þið langa hægt að vinna? Nei, mér langar ekkert að hætta að vinna. En það snýst líka, fyrir mér snýst þetta ekkert það að hætta að vinna, þetta snýst bara að búa til frelsi til þess að þurfi ekki að vinna. Þannig að mögulega langar mig að fara í eitthvað sjálfboðalega starf, þú veist, eða að hérna, taka mig bara frí og ferðast heiminn í 3 ár og mér langar að geta það. Þannig að hérna, í staðinn fyrir að bíða þangað til að ég er orðin 67 ára og ætla að fara að taka út ellilífeyri minn, sko. Þá veit ég ekkert hvað ég verð að gera eða hvort að ég hafi heilsuna í það að gera allt sem mér langar. Þannig ég vil miklu frekar nýta það núna og ég álíka bara, þú veist, dóttir mín er ung og ég vil geta nýtt tíman með henni og meðan henni langar ennþá að vera með okkur og svona. Þannig að hérna, já, það er í rauninni hugsunin á bakvið þetta en þetta er ekki það að ég nenni ekki að vinna, sko. Af því að mér finnst, þú veist, og ég mun örugglega
halda áfram að vinna og bara, af því að það gefur mér líka svo mikið að vinna í því sem að mér finnst skemmtilegt. En það samt líka bara svo mikið frelsi og forréttindi að geta verið með sveigjanlega vinnutíma sem þú ert að segja. Já, akkurat. Það er það sko, einmitt. Og ég er náttúrulega með það núna því ég er að reka í fyrirtæki, þannig að og mér finnst það er alveg geggjað sko. En ég sá eitthvað daginn að þú varst eitthvað sjálfstæði áðan, þá myndi ég eftir, þú varst einhvern að tala sjálfstraust. Það var náttúrulega skemmtileg færsla á Instagram og umræða. Og þú tengdir þetta líka bara að sjálfsmyndin okkar mótar svo hegðun okkar í fjármálum. Þannig að hvernig aukum við sjálfstraustið og hvaða áhrif hefur það á fjármálin? Já, sko, sjálfstrausti er bara að trúa á sjálfum sér, að hafa trú á sjálfum sér og þú veist, hérna er rosalega mikilvægt að við séum ekki að tala okkur sjálf niður. Alveg eins og þegar ég segi ég er léleg með pening, að þá er ég ekki að fara að leita að dæmum hvað ég er geggjum með pening, heldur er ég bara að fara að leita að dæmum og sanna það fyrir sjálfur mér hvað ég er léleg með pening. Af því ég er búin að ákveða þetta. Ég er búin að ákveða að ég ætla að vera léleg með pening. Og það er það sem gerist þegar þú segir sjálfur þér, alveg svo ég er búin að segja í mörg ár að ég sé svo léleg í íþróttum, ég geti ekkert í íþróttum, ég er alveg vonlaus sko. Og ég trúi því, þú veist, þannig að ég bara verð ekkert góð í íþróttum á meðan þangað til að ég er tilbúin að breyta þessu og ég veit að þú getur ekki bara snúið þessu við og trúið þessu, þú veist, þú ert basically bara að ljúga sjálfið þér sko og það er það sem að ég bara hveti til þess að gera. Ljúga sjálfið þér það lengi að heilinn byrja að trúa þig, já, bara segðu bara ég er geggjuð og þú veist, maður þarf að vera bara alveg delusional, ég veit ekki hvað það heitir á íslensku. Ranghugmyndir? Já, maður þarf eiginlega bara að vera með ranghugmyndir, bara búðu bara til það sem að þið langar að vera og trúðu því og bara endurtaktu það. Og þú veist, og þegar þú kynnir þig, skilur, ekki segja öllum frá því hvað slæmu hugmyndum því sjálfa þú trúir. Ekki segja, ég er alltaf sein, þú veist, þegar þú ert sein, bara miklu frekar, bara takt þetta til þín og ákveðtu bara, heyrðu, ég er típa sem mæti alltaf á réttum tíma, skilur, og sjáðu hvað breytist. Þannig að já, ég trúi því að þetta svona fake it till you make it virkar og þetta er líka, þetta á við með peninga. Því ef ég fer í bónus og ég segi, vá, ég er svo geggjuð með peninga, þú veist, að þá er ég alltaf að leita geggjum dílum, ég er að leita, ok, byttu, ég finn þetta hérna, ok, hvað get ég gert, þú veist, en ef ég kaupi hrísgrjón, ok, kjúklingur og hrísgrjón, ok, geðveikt, skilur, og þá er ég búin að því að við erum alltaf að reyna að leita að einhverju sem að sannar það sem að við höldum nú þegar. Þannig að og sjálfstrausti er svo mikið essence í öllu sem að við gerum. Bara, þú veist, þetta er bara það mikilvægasta, finnst mér, að hafa í lífinu, því ef þú hefur ekki sjálfstraust og þá einhvern veginn þá getur ekki neitt, sko. Þannig að byggja upp sjálfstraustið sitt bara alveg stein fyrir stein, þannig að þanga til að þú byrjar að trúa því og segja bara, þú veist, ég hef trú á sjálfur mér, ég er geggjuð og bara horfa í speilin og ég veit að þið fáið sko krins niður í tær, bara, þú veist, maður fær bara hroll, sko, fyrst, en þú veist, síðan byrjar þetta að virka og ég er svona, ég manifesta á hverjum degi að þá er ég bara, ég elska pening og peningur elskar mig. Peningar flæða til mín, tækifærin flæða til mín. Ég laða út frá mér jákvæðri orku, þú veist. Og alls konar svona, bara eitthvað sem að mig langar að verði partur af því hver ég er, að bara segja það upphátt og núna trúi ég því. Og ég er alltaf bara, síðan kom einhver tækifæri, bara alveg svo þetta, ég fæ búið eitthvað podcast og þá er ég bara, vá, sérðu hvað tækifærin flæða til mín, skilurðu? Þannig að af því að ég er búin að vera að segja það við mig, þannig að það var ég alltaf að leita að einhverju sem staðfesti það. Af því sko, börn eru með svo mikið sjálfstraust, það gerist bara eitthvað á einhverjum aldri, ég veit ekki nákvæmlega hvað, 7, 8, 9 ára eða 10 ára eitthvað, allt í einu minnkar sjálfstraust. Þetta er svo, ég man bara þegar sonur minn var að byrja í karate, hann var pínu lítill og var að máta karatebúningin inn í sportúrum og horfði á sig í speglinum, setti hendurnar á meðan og kassan út. Og hann var svo ótrúlega ánægður með sig og ég hugsaði bara, vá, svona maður að vera þegar maður að máta föt. Þetta grínast. Þetta er allir að gera þetta. Já, akkurat. Fá hvað ég er flott. Skilurðu? Hvenær hverfur þetta? Já, það er ótrúlegt og þá, þú veist, og lendum í einhverju svona samanburði og það er líka eins og
þú veist, það sé ekki cool að vera með sjálfstraust. Ég man eftir þegar ég var unglingur að þá var það einhvern veginn svona það að vera með sjálfstraust og þá varstu bara egoisti, skilur, þá varstu of góð með þig og eitthvað. Og ég bara, þú veist, núna í dag ég veist það, ég vil miklu frekar vera allt og góð með mig heldur en að hafa ekki trú á sjálfum mér. Þú veist, af því að þetta bara sjálfsást, að vera sjálfselsk, ég elski sjálfa mig, það bara grunnurinn á öllu. Ef ég elski ekki sjálfa mig, hvernig ætla ég að fara að elska barnið mitt og manninn minn og allt þetta, sko. Þannig að ég held að við þurfum að leyfum okkur að vera sjálfselsk og leyfum okkur að hafa trú á sjálfum okkur og segja okkur, þú veist, hvað við erum geggjuð, við höfum öll einhverja styrkleika, en við gleymum því oft af því við erum svo mikið að fókusa á veikleikan okkar. Þannig að þú veist, að hugsa í hverju er ég geggjuð og nýttu þetta til þess að peppa því í gang. Bara ertu geggjuð að búa til kanilsnúða? Bara þá veistu það, ég er svo frábær í að búa til kanilsnúða, skilurðu? Af því þú hefur það, þú veist. Þannig að bara að nýttu það sem þú hefur til þess að búa til einhverju jákvæða, af því að sjálfstrausti býr bara algjörlega haustum á þér, sko. Algjörlega, og það ekki hægt að kenna einhverjum öðrum þetta, þú veist, þú getur breytt þessu. Einmitt. En líka eins og talandi börn, að ég þakka nú manninu mínum algjörlega fyrir það hvað börnin okkar eru meðvitið alls konar tengt peningum. Þú veist, dóttir okkar elsta þurfti að borga helminginn í hjólinu sínu þegar hún fekk hjóla. Eitthvað svona bara til þess að sýninni að þetta væri ekki bara eitthvað sjálfsagður hlutur og svona. Og svo gleymið ég ekki, við vorum einhvern tímann í fríhöfninni, alltaf ógeðslega dýrt þar og ég ætlaði að grípa mér einhvern svona búst til að hafa með mér í flugvélina og sonur minn sagði bara, mamma, sérðu hvað það kostar? Og ég horfði þá á hillunni, ég var ekki búin að kíkja, ég skilaði því. Ég man ekki 1200 krónur fyrir pínlítið, eitthvað svona djús eiginlega, skilur við. En ég bara, nei, ég þarf þetta ekki. Þannig svo gott að sjá, þau eru farin að minna mig á eitthvað sem að þeim var kennt. Algjörlega. Þetta svo, ég held að þetta sé bara dýrmætt sem við getum gert að kenna börnunum okkar, kannski ekki beint fjármálalæsi strax, en bara samt. Jú, bara algjörlega, ég á því algjörlega að bara þau áttu sig á því hvað peningar eru og þú veist, ég á 4 ára barn og við vorum með tombólu daginn eða einhvern svona nýtjamarkað eitthvað heima, svona bílskúrsölu og hún var að selja dótið sitt og síðan var það bara, ok, hvað viltu gera með peninginn? Og hún vildi fara að kaupa sér trúðaís. Bara skanlega, ég hef ekki gert þetta sko, en bara you do you. Ég mæti með, við förum og kaupum trúðaísinn og hún fekk einhvern 2000 kall eitthvað og trúðaís kostar náttúrulega bara, þetta var rosalegt, trúðaísinn kostaði og síðan vildi hún fara í Hagkaup og þá ætlaði hún að kaupa eitthvað dót í Hagkaup og þá var bara peningur búinn, skilur við. Þannig að það er bara gott að læra þessa leksíu þarna, bara ok, þú veist, ef ég hefði sleppt að kaupa mér ís, þá hefði ég getað keypt mér Frozen hjálminn sem að mér finnst geggjaður. Og núna þú veist, hún fer alltaf með mér í búðina og hún svo, ég veit ekki hvort það sé, sko, af því mér finnst þetta alveg smá vandræðalegt, en hún alltaf að tala hvað er ódýrt. Hún alltaf, mamma, er þetta ódýrt? Já. Af því þú veist, ég að segja eitthvað við hana, mamma, er þetta ódýrt? Mamma, er þetta dýrt? Eitthvað svona, þannig að hún 4 ára og hún getur vitað þetta, þannig að, og pælir í þessu, þannig að ég held að þetta sé ótrúlega mikilvægt og síðan bara því eldri sem að börnin verða, að því meira verða þau að vita því að við byrjum síðan að vinna mjög ung og komumst svona í tæri við peninga bara fyrst þegar við fermumst, þú veist, þegar við erum 14 ára og þá allt í einu eigum við einhverja 100 kalla og það bara býtu þú veist, hvað ég gera við þennan pening, þetta er svo spennandi, já, akkurat. Mér langar náttúrulega bara mest að skella sér í kringluna og kaupa PlayStation eða þú veist, eitthvað og þannig að það er svo mikilvægt að vera búin að læra þetta áður en að maður þarf að læra á einhverju betri reynslu, skilur við, af því að þú veist, ég held að þetta hefur svo mótandi áhrif á okkur, bara hvernig við byrjum, þú veist, byrjunin í tengslum við fjármál í okkar lífi, bara hvernig förum við með fyrstu peningana sem við eignumst og og þá er ótrúlega mikilvægt einmitt að skilja og ég myndi sko óska þess, ég elska að tala við börn og unglinga peninga því þeim langar að skilja, þau skilja hvað þetta er mikilvægt og þeim langar svo mikið að skilja þetta en það er bara eins og þú veist, þau fá ekki alveg nógu mikið af tólum
upp í hendurnar og síðan þau bara allt í einu komin út á vinnumarkað og síðan þau bara kannski komin út á leigumarkað áður en að þau eru komin með tólin til þess að skilja eins og hvað verðbólga sko. Þannig að ég held að sé ótrúlega mikilvægt að við kennum ungu fólki meira varðandi fjármál til þess að þau vakni síðan ekki þegar þau eru fertug og bara eitthvað shit, ég veit ekki hvað óverðtryggt munurinn af óverðtryggðu og verðtryggðu láni En hvað, að þið erum að tala fermingu, hvað myndir segja þá væri æskilegast að gera við fermingapeninga því nú svo margir að fermast þessa dagana? Já, einmitt, nákvæmlega. Sko, fermingapeningurinn, það auðvitað best bara að setja þetta inn í banka eða í einhverja fjárfestingar. Og ég veit reyndar ekki alveg, man ekki alveg hvernig það hvort þú megi eiga einhver hlutabréf eða í sjóðum þegar þú ert svona ungur. Jú, ég held það. Þú getur allavega sonur minn rosa áhugasamur eitthvað svona, hann keypti eitthvað hlutabréf daginn, hann er bara 13. Já, okay. En náttúrulega kannski hefur maður með gert það. Já, akkurat. Ég veit að það er allavega hægt að vera með svona eitthvað á nafni barnsins. Þannig að já, ég mæli alveg klárlega með að skoða eitthvað svoleiðis. Það er líka ótrúlega góð lexía bara. Þú veist, þarna ertu strax farin að fjárfesta og ég mæli rosalega mikið með því sem eru að hugsa núna hvað þið að gefa einhverju barni í fermingagjöf. Ég sá svo geggjað hjá, hún heitir Anna Lilja vinkona mín og er algjör snillingur í svona fjármálum og fjárfestingum og hún var að gefa fermingabarni inneign á myntkaup til þess að byrja að fikra sig áfram með rafmyntir og mér fannst það svo geggjað og mér langar bara að hvetja fólk sérstaklega til að gera þetta fyrir stelpur. Okay. Af því að við erum svo einhvern veginn, þetta er eitthvað sem að fólk hugsa svo miklu frekar oft fyrir stráka en þetta vantar miklu meira fyrir stelpur. Þannig að ef eitthvað vantar fermingagjöf fyrir einhverja stelpur sem er að fara í ferming, þú veist, í staðinn fyrir að ætla að gefa henni 10.000 kall í bréfi, gefið henni bara 10.000 kall gjafabréf inn á myntkaup eða í einhverjum sjóði og gefið þið barninu aðgang til þess að fylgjast með þessu því það er svo rosalega góð lexía bara inn í lífið sko. Þannig að já, ég mæli með því en ég samt sjálf sko er líka algjörlega á því að maður eigi ekki bara að endalaust að geyma peninga og aldrei nota því að peningar eru verkfæri til þess að gera eitthvað skemmtilegt, skilurðu. Þannig að ég til dæmis, þegar ég fermdist að þá keypti ég fór í skiptinám, svona 3 vikna skiptinám til Spánar. Og það var svona leiðtoga sumarbúðir og eitthvað skiptinám og ég sé sko alls ekki eftir þeim peningum og það er svona helsta sem að ég segi, þú veist, að fjárfesta í minningum, þetta er eitthvað sem að situr eftir. Miklu frekar heldur en einhverjir munir. Þannig að ekki kaupa vespu fyrir fermingapeningin, spurðu frekar foreldra þína hvort þú megi bjóða þeim til útlanda. Já, geggjað. Vá, en skemmtilegt. En svo sá ég líka að þú ert að selja íbúðina þína. Já, alveg sjálf. Nákvæmlega, þú varst búin að sjá það. Ég sá það bara gera eitthvað. En mér finnst það ótrúlega merkilegt. Ég hef einhvern veginn aldrei hugsað út í það að maður þyrfti ekki fasteignasala. Já, ok. Ég nefnilega, já, þetta er ótrúlega fyndið. Ég sem sagt ætla að reyna að bara sjá hvort að ég ná að selja íbúðina sjálf. Já. Og ég ætla sko að vera með opið hús á sunnudaginn. Já. Og mér finnst það rosalega gaman að bjóða fólki heim til mín og ég tek á móti rosalega mikið af fólki sem ég hef aldrei hitt og býð þeim bara í kaffi heim til mín alltaf. Þannig að mér finnst þetta að vera ekkert mál og ég mér líður eins og það hafi allir komið heim til mín af því ég er búin að sýna svo mikið. Þú veist, ég er búin að sýna svo mikið inn í skápana, inn í þvottahús, allt í drastli, skilurðu. Og þannig að mér finnst það ekkert skrítið, ég er sjálf mjög mikil sölumannskja, ég elska að selja. Þannig að ég er spennt fyrir þessu en þetta er bara svona smá smá bara svona ég veit ekki hvað segir maður aftur svona, ég ætla bara að prófa þetta. Þú veist, og sjá, þetta er bara svona könnun eiginlega og sjá bara finn ég einhvern, þekki ég mögulega bara einhvern eða einhvern sem að þekki mig sem að hefði áhuga á að kaupa íbúðina mína. Ef að ég næ ekki að finna einhvern sjálf þá kannski hef ég samband bara við fasteignasölu og eins, þú veist, þessi skjalagerð það sem fólk miklar já, ég veit það, akkurat. En það er ekki bundið við fasteignasala, sko. Og ég hugsa líka ef að það er mjög flókið
að ég hef aldrei gert þetta áður og ég ekki að reyna að þykjast vera fasteignasali, sko. Heldur ég bara gæla sem algjörlega delusional og held hún geti gert allt. Og síðan finn ég bara út úr hlutunum. Þú veist, ef mér vantar fasteignasala, bara hringi ég fasteignasala og fæ ég þess að græja pappírana með mér og svona. Þannig já, ég einhvern veginn mjög óhrædd við það að láta reyna á hlutina og bara sjá hvað verður, af því þú tapar ekkert á því, sko. En ég gæti hins vegar grætt, þú veist, 800.000 kall, því að ef ég myndi selja íbúðina og þurfa að borga 1% í söluþóknun, þá það bara orðið heldur mikill peningur, sko. Nákvæmlega, það rétt, sko. En mér datt líka að spyrja, sko, því nú eru svo margir að reyna að komast inn á fasteignamarkaðinn og kaupa svona fyrstu eign. Og þú veist, eins og íbúðir hafa hækkað svo svakalega bara síðustu árum. Hvernig finnst þér besta lausnin fyrir þá sem er að reyna að komast inn á fasteignamarkaðinn? Einhver ráð fyrir þau? Sko, í fyrsta lagi að þá einhvern veginn, það aldrei rétti tíminn. Ég var líka að kaupa mína fyrstu eign fyrir, það var örugglega 2020, keypti ég mína fyrstu eign, þá 19 ára og þá var líka, þú veist, það var nákvæmlega sama umræði í gangi og hún búin að vera í gangi núna í 6 ár. Það bara, þetta svo ómögulegt og ég horfi bara ekki á það þannig. Þú veist, þú þarft bara, það hægt að láta allt verða veruleika. Þú þarft bara að finna leiðir til þess. Það þetta núna dálítið erfitt að komast í gegnum greiðslumatið fyrir einstaklinga, sérstaklega. En maður þarf fyrst og fremst bara að vera duglegur að vinna og það ótrúlegt. Þú veist, bara á því að vera að vinna í bónus, ef þú ert duglegur að klokka tíma, að þá getur þú sko verið með ansi há laun. Þannig að ég segi, reyna að komast inn á markaðinn, að því leið og þú ert komið með annan fótinn inn, þá þú kaupir bara litla íbúð, getur bara sett hann í útleigu og haldi áfram að búa heima ef þú hefur tækifæri til þess, ef þú ert ungur og ert búinn að vera duglegur að safna í mörg ár, að þá áttu kannski einhverjar milljónir inn á banka sem þú getur sett í þetta og þá síðan miklu einfaldara fyrir því að kaupa næstu íbúð. Það alltaf erfiðast að komast inn. Að byrja og því fyrr sem þú getur gert það, því betra, því að síðan verður þetta, það miklu erfiðara að ætla að komast inn á fasteignamarkaðinn þegar þú ert komin með börn og kannski komin inn á leigumarkaðinn og allt þetta, en það samt ekki ómögulegt. Og það alls konar lausnir þarna úti, eins og hlutdeildarlánin og öll þessi lán sem núna svona nýjar lausnir sem í boði, sem einmitt fyrir fólk sem í erfiðleikum við að komast inn á fasteignamarkaðinn, af því það rosalega mikið framboð núna af húsnæði, en það rosalega fáir sem geta verið að kaupa, sko. Þannig að maður þarf bara tímabundið, þarft að leggja á þig dálítið blóð, svita og tár til þess að ná að hækka launin þín, af því það það sem að bankinn að horfa á. Þú getur unnið af þér hnéð í 3 mánuði að þá, þú veist, að þá ertu búin að hækka þessi skjöl sem að bankinn að horfa á og þá kannski kemst í gegnum greiðslumati. Af því að síðan, þú veist, þú ert komin í gegnum greiðslumati og komin með íbúðina og líka bara passa sig að vera að skoða eitthvað sem að maður ræður við. Þú veist, ég veit þessu ógeðslega auðvelt að detta í þessa gryfju að langa í allt nýtt og allt það flottasta, en miklu frekar að koma sér inn og bara, þú veist, á fjárfesta í einhverju sem bara á góðu verði í staðinn fyrir einhverju sem ógeðslega flott. Af því að þú þarft bara að byrja og síðan getur þú gert þetta fullkomið leið og þegar boltinn byrjaðir að rúlla, sko. Já, þetta gott, af því að nú á ég börn sem að byrja að spá í þessu, sko. Að gott að fá svona smá hugmyndir þetta. En hver finnst þér vera svona stærsta ranghugmyndir sem fólk hefur sparnað? Sko, mér finnst stærsta ranghugmyndir sem fólk hefur sparnað og bara peninga almennt að peningar séu vondir. Og að við eigum ekki skilupening og að peningur geri fólk vont, þú veist, og bara vont fólk eigi pening, skiljið. Það var annarkvort heppinn eða
eitthvað, það alltaf sagt svona eitthvað, Já, einmitt, nákvæmlega, það er enginn sem á pening bara því hann hefur unni fyrir honum, við erum alltaf, þetta bara fólk að leita afsökunum bara til þess að því að þeim líður illa að þau sjá einhvern annan sem á eitthvað sem að þeim langar í og þá reyna þau að afsaka það bara býta af hverju á þessi manneskja þetta en ekki ég, það eru að finna einhverja ástæði fyrir því, en peningar eru ekki vondir, bara peningar gera vont fólk verra og peningar geta gert gott fólk betra. Þannig að ekki hafa áhyggjur, ekki hafa áhyggjur á því. Ég held líka bara að það sé oft, það er einhvern veginn svo mikið skömm svona í kringum peninga og við þurfum bara að vera duglegri að tala peninga. Af hverju má ekki vita hvað borgar í húsnæðislán? Hvað er leyndarmáli? Já, og margir finnst líka erfitt að segja hvað með laun. Ég veit það. Við getum fundið þessar upplýsingar, bara þessar upplýsingar eru opnar öllum. Þannig að þeir sem að vilja fá aðgang að þessum upplýsingum, ég meina tekjublaðið þar sem að nöfn hjá þúsundum Íslendinga, skilurðu, þannig að þetta á ekki að þurfa að vera svona mikið leyndarmál og skömmin þrífst best í þögninni. Þannig að bara næsta saumaklúbb byrja að tala þetta, segið hvað eru þau með í laun, þú veist, og þetta er ekki gert til þess að rífa einhvern niður eða til þess að monta sig, þetta er bara alveg eins og þau eru að tala hvað þau eru að gefa börnunum eitthvað að borða eða að þið ætlið að fara á eitthvað fjallaskíðanámskeið páskana eða eitthvað, skilur mig. Þetta er partur af lífinu og það þarf að tala þetta. Líka bara kannski þá hefurðu ákveðin viðmið, skilurðu, kannski er ég að fá það sem ég á skilið. Ertu ekki að minna það líka? Jú, 100% þegar það kemur að launum og jú, akkurat, þá er þetta einmitt, en líka bara svona varðandi eyðslu og þá er líka gaman að setja sér einhver markmið saman, í sameiningu, saman hvort það er einhver vinahópur eða í sambandinu. Þannig að maður sé að vinna í þessu og það er svo skemmtilegt líka, að þegar við erum að setja einhver markmið að það geti verið einhver gulrót, ert að spara fyrir einhverju skemmtilegu, það er miklu skemmtilegra að spara fyrir einhverju fjölskyldufríi heldur en að vera að spara til þess að leggja inn á íbúðalánið. Skilurðu, en það meikar samt miklu meira sens að leggja inn á íbúðalán, ég veit það, en hvað getum við þá gert skemmtilegt úr því? Getum við þegar við leggjum alltaf þegar við leggjum aukalega inn á íbúðalánið yfir 10.000 kalla þá leyfum við okkur að taka krakkana í ísbíltúr, eitthvað svona búa til eitthvað skemmtilegt úr einhverju sem er kannski leiðilegt. Þannig að já, ég held að það sé ágætt. Þegar ég var í náminu í heilsumarkþjálfun, þá var akkurat talað að það voru svona 2 viðkvæmustu umræðefnin voru akkurat fjármál og kynlíf. Já. Þetta var svona oft sem og það var oft það sem var að valda fólki heilsuleysi, skilur, af því allt sem við gerum í lífinu hefur áhrif á heilsun okkar, sama hvað það er. Og ef að fólk er að glíma við mikla fjárhagslega örðugleika, þá hefur það náttúrulega gífurlega áhrif á andlega heilsu og líkamlega heilsu. Já, bara og svona fjárhagskvíði er náttúrulega ótrúlega algengur. Bara, það er mjög algengt að fólk sé að díla við fjárhagskvíða og bara finnist erfitt að takast á við fjármálu sín. Þannig að maður þarf bara að taka þetta bara skref fyrir skref. Ef þú ert á þeim stað, þú ert hrædd við að opna bankann og þú hefur ekki sagt neinum frá því að þú ert með netgír og aur og búin að maksa yfirdráttinn og allt þetta. Byrja á því að segja einhver frá þessu, opna heimabankann, skoða þetta. Þannig að þetta sé ekki, þú sért ekki að bara, þú ert bara að setja þetta í einhvern bakpoka með því að ætla bara að geyma þetta. Þetta er ekki að fara neitt, til miður. Svo heyrði ég man ekki hvort það verið í fréttunum með eitthvað eða Kveik eða einhverju, hvað svona fjárhættu, fjárhættuspil. Já, Jesús, einmitt. Já, nákvæmlega. Sérðu þetta ekki núna að vera að vinna í menntaskóla? Nei. Ok, ég er nefnilega að setja rosalega mikið hjá ungum strákum, að það var orðin rosalega mikil og mér finnst þetta að vera hræðilegt, svona bettmenning. Já, þetta er svo sorglegt því að þeir eru að tapa svo miklu. Ég veit það, og síðan er einmitt. Nákvæmlega, og það verður til rosalega mikið svona FOMO, þannig að þeim langar að taka þátt af því að það er allir að segja frá því hvað er að græða mikið, en þá þorir þetta enginn að segja frá því hvað er að tapa mikið, af því að þú skammast þín fyrir það, en þú ert ógeðslega stoltur að því þú græðir 10.000 kall og segir öllum vinniðinum frá því, og þetta er orðið eitthvað sem er líka bara orðið svo venjulegt og mér finnst það vera alveg svakalegt
að sjá að þetta sé bara orðið ótrúlega eðlilegt og já, ég bara hvet ykkur, sérstaklega ef þið eigi unglingsstráka til þess að taka þetta samtal, að það er mjög líklegt að einhverju vinahópnum þeirra sé í þessu og bara mjög algengt að þeir sé að tapa rosalega miklum peningum í einhverju svona og þú veist, eða þá að þeir sé að græða rosalega einhvern pening og halda þeir séu maðurinn, skilur, þangað til þeir tapa peningnum, sko. Mér finnst þetta svolítið eins og fyrir nokkrum árum, kannski nokkuð mörgum samt, þá voru smálán út allt og það fólki þóttu svo eðlilegt að taka smálán. Mér finnst sem betur fer, ég er náttúrulega kannski ekki eins með þetta það, þú sér þetta kannski miklu meira. Já, ég sé þetta miklu meira. Sko, er þetta ennþá svona Netgyro og aurlánin og já, þetta og þú veist, og það er rosalega bara, ég líka alveg gátt á markasetninguna, auðvitað er þetta bara fyrirtæki sem þurfa að markasetja sig, en ég bara, þú veist, bara kauftu núna, borgaðu seinna, bara hvers slags slógan er þetta, hvað erum við í alvörunni að kenna fólki, mér finnst það agalegt, sko. Og alveg forðast þetta eins og heitan eldin, að því ég segi bara, ef þú átt ekki efni á því að kaupa þetta, þú átt ekki að kaupa þetta, þú áttu bara að bíða, það gerist ekkert, það gerist ekki neitt þótt þú kaupir nýja iPhone-in ekki í þessu mánuði, heldur gerir það í næsta mánuði, skilur, þú veist, það er rosalega sjaldan þar sem það er eitthvað svona algjör neyðartilfelli og þá er ég bara að tala eitthvað, þú veist, það sem er bara einstæð móðir þar sem ísskápurinn hennar gefur sig, skilur mig. Það eru einu tilfellin sem að ég hugsa að bara, þú veist, þetta er í lagi, en ef þú veist bara að dreifa einhverjum greiðslum á eitthvað dót, þetta er líka svo agalegt af því þá, þú veist, þetta kemst í vana og það er miklu auðveldara fyrir okkur að hugsa, þú veist, bara alveg sem með bílalánin, það er miklu auðveldara heldur en að fara að borga út 7 milljónir að banka sem þú búin að spara fyrir ógeðslega langa tíma. Miklu auðveldara að segja, já, þetta er bara 70.000 kall á mánuði. Já, en í, þú veist, 5 ár eða eitthvað, skilur mig. Miklu hærra upp að. Akkurat. Þannig að, já, bara passa sig, þú veist, passa sig á þessu, miklu frekar að spara fyrir hlutunum og borga þetta allt í einu og þú veist, og ég hugsa þetta líka með kreditkortin, bara við skulum ekki venja okkur á að eyða peningum sem við eigum ekki. Eyðum bara peningum sem við eigum og erum búin að vinna fyrir, að það er svo ótrúlega, það þarf svo lítið til þess að lenda í veseni með þetta. Þú veist, það þarf bara 1 mánuð þegar þú ert að nota kreditkort og þú getur ekki greitt kreditkortareikningi þinn, skilur. Notar þú frekar debitkort þá? Já. Ég náttúrulega nota alltaf Indó, sko. Já, ég er algjör Indó. Þeir eru með debitkort. Já. Þannig að já, mér finnst það einhvern veginn vera bara svona eðlilegri fjármálahegðun og mér finnst það líka vera skrítið, þú veist, alveg svo þetta sem fylgir sem kreditkortum, það er alltaf þessi fríðindi, bara mig langar ekki að fá verðlaun fyrir að vera duglega að eyða pening, skilur, því það er það sem þessi fríðindi eru, þau eru verðlaun fyrir að vera duglega að eyða pening, já, halda áfram, ég lofa ég ætla að gefa þér fleiri punkta, skilur, og eitthvað. Þú veist, þannig að en auðvitað fyrir þá sem að ráða við svona, þú veist, og eru kannski með svona frekar, kannski aðeins heilbrigðari fjármál, að þá getur þetta make sense, en fyrir þá sem eiga í erfiðleikum með að opna heimabanka sinn, eða eru að enda á nulli, þeir eiga að passa sig á svona. Einmitt. Sko, ég til dæmis nota kreditkort frekar af því það er ekki færslugjöld. Ekki undanheldur. Já, og ég fæ vildapunkta upp í flug. Við reynum að ferðast allavega einu svona ári. Já. Þannig að en ég veit líka alltaf að ég á fyrir reikningum. Ég myndi aldrei verið að eyða einhverju á kreditkorti sem ég hefði ekki efni á. Þannig að en ég skil 100% það sem þú ert að segja. Og mér finnst þetta mjög góð umræða að ekkert vera að nota kreditkorti nema þú vitir að þú vitir að eigi fyrir þessu og eiga það þá í sparnaði, þú veist, þú verður að eiga fyrir allavega kreditkortareikningnum alltaf í sparnaði en ekki að það séu bara launin sem eigi að covera það, sko. Og nú er líka eins og með yfirdrátt, er þetta svolítið sér íslenskt? Minnst svo margir með yfirdrátt? Þetta heimild á? Ég veit ekki hvort þetta sé eitthvað sér íslenskt, ég bara, mér finnst það nú vera ólíklegt, en ég veit það samt ekki, ég bara hef eiginlega ekki hugmynd, en það er bara, þú veist, við erum svo mörg farin að nota kreditkort svo snemma og yfirdráttur er bara eitthvað sem fylgir kreditkortunum, skilur, og er svo eðlilegur. Þannig að leið og þú kemst upp á lagið með það eyða peningur sem er ekki þínir,
að þá verður allt í einu, þá er allt í einu orðið venjulegt að taka yfirdrátt af því að þú veist, þú ert að fara til Spánar, skilurðu. Og síðan er venjulegt að, þú veist, þú ætlar að kaupa þennan hérna nýja síma því ég er að fara til Spánar, sko, þannig að þú veist, ég verði eiginlega að fá nýja síman. En ég tek hann bara á netgíró, skilurðu, og hugsa þér, þú veist, bara þarna ertu búin að safna upp yfirdrætti og netgíró. Hvenær ætlar að borga þetta niður? Þannig að hérna, já, ég segi bara, við höfum tækifæri til þess að búum til peningin og eyðum honum bara síðan. Og spörum maður kannski bara frekar. Það er miklu erfiðara að eyða pening sem þú ert actually búinn að vinna þér inn fyrir. Og það er nefnilega líka málið. Þú ert ólíklegri til þess að eyða pening sem þú ert búinn að vinna fyrir, af því þá finnur meira fyrir vinnunni sem að þú þurftir að leggja út til þess að fá þessa peninga. Alveg svo, hérna, sumir hafa tekið bara út úr hraðbanka þar sem þau mega eyða mánuði. Mér finnst það líka góð svona leksía fyrir sérstaklega eins og börn og unglinga. Já, það er það akkurat að kenna þeim bara. Sjáðu þetta bara, ekki bara eitthvað kort, þau hafa ekki tilfinningu. Ég veit og það er erfitt, ég náttúrulega ólst upp bara með aldrei pening, þú veist, af því hjá mér var bara allt komið inn á kort eiginlega. Og það er rosalega auðvelt og nú er náttúrulega kortin bara komin í símann, skilurðu. Þannig að við erum bara að tappa kortinu bara eins og við erum að skipta nærbuxur, sko. Þannig að ég held að, mér finnst rosalega gott ráð líka sem að ég nota sjálf, er að hafa bara enga peningin á kortinu. Þannig að alltaf þegar ég ætla að kaupa mér eitthvað, þá þarf ég að millifæra. Þú veist, hugsaðu ef allir gerðu þetta þegar þið væru á leiðin á djammið, skilurðu mig. Það væri dálítið gott, sko. Þannig að ég bara passa, ég hef bara kannski 5.000 kallinn á kortinu mínu eða eitthvað, max. Og þá ef ég er að kaupa eitthvað sem er stærra heldur en það, þá þarf ég að millifæra. Og þá er ég að setja einhverja hugsun í það. Þá er ég bara, heyrðu, nenni ég einu svona millifæra fyrir hérna einhverjum einum kollab á olíu sem að kosta 480 krónur. Þá er ég bara, nei, veistu, ég sleppi bara þessu kollab, ég nenni ekki að standa í þessu. En þegar þetta er, af því þetta er orðið svo einfalt, þú veist, að þá verður svo hættulegt. Það er orðið eiginlega hættulega einfalt að eyða pening, sko. Og þetta er líka orðið svolítið þannig, maður fer út í búð og verslar í matinn, maður liggur við valla að kíkja hvað það kostar, maður bara dutt. Einmitt, maður er orðin bara svo blindur fyrir þessu, sko. Þannig að bara leiðum maður byrjar bara að setja smá pælingu í þetta og þá er, þú veist, þess vegna segi ég, það er svo mikilvægt að skoða. Því leiðu bara ef þú hefði verið að skoða í gær hvað eittir í mat í síðasta mánuði, þá þegar þú hefði farið í búðina í dag, að þá hefur þú hugsað miklu meira út í það, hvað er ég að kaupa hérna, skilurðu. Algjörlega. Þannig að bara vera með opin augun fyrir þessu, pæla í þessu að því að það er bara, þú veist, þú græðir á því. Skilurðu, þetta er bara besta tímakaup hérna í heimi, sko, að setja smá tíma í að pæla aðeins í peningunum sínum. Einmitt. En mér finnst hérna, þetta er búið að vera æðislegt. Mér finnst ég búin að læra helling. Frábært. Og hérna, það er bara spurning, er eitthvað sem að þig langar að segja lokum eða segja frá hvað þú ert að fara að gera á næstunni eða? Einmitt, hvað er framundan? Já, það er svo fyndið, ég fæ alltaf svona spurningu í hvert einsta viðtal sem ég fer, er eitthvað að lokum, eitthvað rosalega flott lokaorð og ég bara, af hverju hugsa ég aldrei út í þetta, af hverju pæli ég aldrei neitt? Nei, það er í rauninni ekkert sem að mér langar að segja að lokum, nefnum bara, þú veist, hafið trú á sjálfum ykkur og þið getið allt, sko. Við eigum þetta líf og við megum ráða því hvernig það lítur út. Æðislegt. Ég segi bara góða skemmtun í ferðalaginu þínu sem er framöndan. Takk fyrir. Gleymdi nú að spyrja hvert þú varst að fara. Heyrðu, ég sko veit ekki alveg, ég er að fljúga út til Amsterdam og síðan ætla ég bara að eitthvað að dandala mér í Evrópu og síðan er ég að hitta manni minn 10 dögum seinna í Budapest. Þú ert ein í 10 daga? Já. Þessi dásamlega. Þannig ég er bara að fara í svona vinnuferð, ég þarf eiginlega bara að loka mig af og fá bara að einbeita mér að því að vinna, en hérna, ég þarf bara að sjá, ég ætla bara að sjá hvert vindurinn tekur mig, mér finnst það rosa gaman að ferðast með svona lítið plan og bara sjá hvað verður. Gekkja, setjast út einhvern garð í góða veðrið og vinna og svona. Einmitt, nákvæmlega. Dásamlegt. Heyrðu, ég segi bara enn og aftur takk kærlega fyrir. Hvar getur fólk fylgst með þér kannski? Já, það er hægt að fylgja mér bæði á TikTok, þar er nafnið mitt Íris Líf, bókari og síðan á Instagram, þar er það líka Íris Líf, síðan er ég líka á LinkedIn. Fyrir ykkur sem er svona meira professional, þá er stundu þar eitthvað aðeins að dandalast. Já, það er svona þetta helsta, sko. En
Ertu að setja inn sama efni á TikTok og Instagram eða er það alveg sikkvort? Nei, ég seti inn sama efni á TikTok Fyrir okkur miðaldra sem er ekki á TikTok. Já, það var nefnilega málega, því ég hef ekkert svakalega gaman af Instagram, sko. TikTok er minn miðill, en það voru einmitt svo margir sem voru að biðja að fá efnið af TikTok yfir á Instagram og ég fagna því að fólk sé ekki komið á TikTok, af því að það er erfiður miðill að komast út af, sko. Þú verður alveg háður. Þannig að þið sem eru ekki á TikTok, please ekki fara þangað. Þetta er eins og missa sig, þetta er eins og missa sig einhverju spilafíkn. TikTok er bara þannig, sko. Fylgjast með þetta. Já, einmitt. Ég reyndar með, sko, ungbarnasund Erlu, ég er með ungbarnasund, ég er með TikTok aðgang og setja inn myndbönd sem sum og ég er að setja inn á Instagram, en ég reyna að skrolla ekkert á TikTok. Nei, það er mjög gott að koma sér ekki vana við það, sko. En TikTok er samt geggjað, það er mjög gaman að skrolla á TikTok af því að maður getur, þetta er ekki bara, maður hugsar ofta að þetta sé bara eitthvað ungt fólk sem er ekki að læra neitt og sé bara að eyða lífinu sínu í einhverja vitleysu, sko, en það er ótrúlega margt sem er hægt að læra á TikTok, en TikTok-algoritminn gefur þér upp bara það sem að þú hefur áhuga á. Þannig að hann er alltaf að sýna þér efni sem að þú hefur áhuga á og þess vegna er svo erfitt að fara þann út af því að það er allt svo spennandi, sko. Nákvæmlega. En áður ég kveði er ég með smá gjöf hérna frá Heilsuhillunni. Ég er með 5 tegundir af góðgerlum frá Biocut. Þannig að það er eitthvað fyrir alla í fjölskyldunni. Geggja, ég er einmitt að taka góðgerla frá Biocut. Hversu geggjað. Æðislegt, þá fyllir þú bara á byrðirna. Já, æðislegt. Takk fyrir þetta. Ég er bara, mín er ánægðin og bara, takk í dag. Takk fyrir. Ef þér líkaði viðtalið við hana Írisi Líf þá hvet ég þig til þess að deila þættinum með öðrum eða segja þeim einfaldlega frá þeim þannig að þeir geti hlustað á þáttinn. Og ef þú ert á Facebook þá er ég með Facebook-hóp sem heitir Með lífið í lúkunum hlaðvarp. Gaman að fá þig þangað inn og skella í follow á Heilsuerla á Instagram og endilega að fylgja hlaðvarpinu á þeirri streymisveitu eða hlaðvarpsveitu heitir nú kannski sem þú ert að hlusta í gegnum, hvort sem það er Spotify, Apple Podcast, Castbox eða eitthvað annað, af því að þá færðu tilkynningu leið og þátturinn fer í loftið. Og svo þykir mér alveg ótrúlega gaman að heyra frá ykkur hlustendum. Maður veit stundum ekki, maður er svona stundum svolítið einn megin. En mér finnst alveg, þykir rosalega vænt það að heyra frá okkur. Þannig að ykkur er velkomið að senda mér skilaboð á Heilsuerla á Instagram eða ég vil bara tölvupóst á erla@heilsuerla.is. Þangað til næst. Bless, bless.